Sissin fai. Bála lager. Toi endilla iíne to hono onorálla górolla hono samana noór. Endilla aró bout samana insanottún zindigi goitté beca beci bout dilla cis lage. Furi giyé óile de beggín céc ói giyói. Toi endilla aró añára Ruáingga bái beradar lói one ki hoitó só? Aró modot goríbolla hoitó só. Toi onorá só hás gorí, iín hoitó gele címa nai. Ze zeddúr faro, ze ziyán faro, zettú ziyán demagot aiccé, zará ta faro, héndilla héndilla saiyóre ekzonoró no. Ér bútore bicí ocáiya asé de, únore age tuwai tuwai únore do. Baade ó farot dóito gele furi giyé de ún beggúnoré do. Yián óilde añáráttu ekkán humanitarian. Kiyólla noóito gele añára zodi ekzonor ze modot nogoillé, añára modot goríya óiye boniya na. Añára onoráttu naijja, tinnán talolla, sairgán talolla, uggúa zokolla de muhtas ói giyé, kiyólla ói giyé de, furi giyé de tálla. Antóle ze zeddúr fare eddúr zuraiyóre dode, eçé accíl toi hás gorí añí bicí bicí appreciate, añár bái uore eddúr modot gorí faijjé de tálla, Allah yaki diya bái, sámot aró diya bok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.